abanye bayahamba bayovangela abantu ababonwayo, abanye bayahamba bayovangela kumoya uba abantu abeshumayela abantu bathini basindiswe, abanye bakwi-open air, abanye baya intasida basentabeni. Aba bantu abekho endaweni eyi-one kodwa basendaweni eyi-one. Abantu bakhangela kabengalwe impi enye kodwa balwa impi eyi-one. Ubunye bothando lukaThixo lwenza kungabikho umuntu omkhulu, lwenza kungabikho umuntu osicela ubungcono, noma ungabizwa kuthini ubaqala ibandla ayithi ungcono kulaba bantu uzoshumayela beze kuYesu, kodwa ubizelwe ukuze basindiswe, ubafundise indlela zokwenza umsebenzi kaThixo, batsho basebenzisane nawe. Awukwazi ukuba mkhulu nabantu ababambisene nawe, awukwazi kuba ngcono nabantu ababambisene nawe, awukwazi kuba bhetele ebantwini ababambise wena umthwalo. Cela uphinde ufune umfundisi. uYoshua wenza ngokomyalelo kaMoses, baphuma bayokulwa nama-Amaleki. Yabona i-order kaThixo, uThixo uthethe noMoses. Siyakubona kaThixo, uMoses wathetha nabani? NoYoshua. Kodwa uMoses akathethanga into esuka kuye, uthethe into esuka kuThixo. Kukhona ukusebenzisana phakathi kukaMoses nabani? NoThixo. Leli bizwa uMoses makathobele uThixo. Leli bizwa uMoses uqala makabe ngothobekileyo kuThixo, ukuze akwazi ukuya kuYoshua athi uThixo uthe. Akayi kuYoshua ngoba uMoses emkhulu, uya ngoba ethunywe nguThixo. Uyayalelwa uMoses nguThixo, noMoses uyalela kubani? kuYoshua. uYoshua uthenjwe ngubani? nguThixo kaMoses. Lo mzalwane unikeza umsebenzi awukade usenziwa nguMoses. Kuqala kwathunywa uMoses kwazuze kuYoshua, ngoba uYoshua wenza umsebenzi kaMoses. uMoses atheni esekhona. uMoses uyasuka kule ndawo bekuyo, uya ngokuyolwa entabeni, akasalwi njengoba besilwa bayiphutha, akasalwi nabantu ngoku, uyawulwa nemfazwe kumoya. Kushiye kuYoshua endaweni kabani? kaMoses. uThixo uthembe bani? uYoshua. Kule ndawo bekade kume bani? uMoses. uYoshua umamela bani? uMoses. Ingoba banomsebenzi kaThixo ube yimpumelelo kuthini? ukusebenzisana. Uba ngabe uYoshua bengamamela uMoses, ebengekayolwa notoni? nama-Amaleki. Nama-Amaleki bezohlala engathongani? engoyiswanga. Ngobiza uYoshua uba le ntambiso ayinikeze uThixo yokoyisa ama-Amaleki ifumana ithuba. Kube khona ukusebenzisana. Akathanga uYoshua, wena Moses uhlele endlini, wena uyahamba uyonijongisa ngentolo, zama ukuze nikwazi ukubula. Wena uhlele endlini, wena uyahamba uyohlala entabeni noThixo. Mina ngifuni ukuhlala noThixo, le nto yentabeni mandihamba ndiyoshumayela. Ngoba idinga ntoni le nto?
uYoshua wenza ngokomyalelo kaMoses, baphuma bayokulwa nama-Amaleki. Ke yena uMoses no-Aaron no-Yure benyukela phezu kwentaba. Ngalo lonke ixesha uMoses eziphakamisile izandla zakhe, amaSirayeli ewayigxotha ama-Amaleki, kodwa athi akuzithoba izandla awoyise amaSirayeli. Siyayiva, ngalo lonke ixesha uMoses eziphakamisile izandla, amaSirayeli ayewagxotha ama-Amaleki, amaSirayeli ayoyisa ama-Amaleki. Ngalo lonke ixesha uMoses eziphakamisile izandla, amaSirayeli ayewagxotha ama-Amaleki, amaSirayeli ayoyisa ama-Amaleki. Cela phinde futhi. Ngalo lonke